Khristawui ming eina saikorali ringkaphā nitrei. Silver Jubilee ngasāranu, saikorali Varena somiranu. Pamsa. Hi akha khamathā atam, Varivarāwui mikyanli, ana kapen, awui ningyāngkhaung, kala ana khamayā zimiksho samphang ngasakva vang rimeikapta Proho chili ningkashi masot khayā khamina. Ithumwui leikashiya Union Baptist Church wui yaokahoma Zasomi, Alordam chungramda khaleiya, ashi machālāk eina, nitrei hiwui, Silver Jubilee hiwui committee convener Ojā Reisangna thānda, committee bing saikora, kala member katonga, UBC member katonga, chieina ngasoda chi, apam katei kateiwui eina leishida, UBC na ngahotda, nitrei hi ithum ringphāngarumsa, Proholi masotmingarumsa da ngahotda rāzang kahaiya Prohowui rao naongarā saikorali, iwui shimkhur, ina otsakrumda khalei TBC wui staff saikora, kala arui arui otram ngachingrumda khalei TBC wui churches member 5000 khalangdawui ringkaphā salam arui nitrei hili khuirāda lei. Katongali ithumwui ringkaphā khamathān khuikharā eina ngasoda, Varivarā hi phāya, ana ithumli khi sāmihaira khala da machukkhui mamanda, ali masot khami atam samphanglu chithaira. Angayā, ayā ngazin eina phoklaga, ringphālāk eina ithumwui Jubilee, Silver Jubilee hi ithum mayonphok kahaina. Apamli rākazang tharanli, ina ringphālāk kahai kachungkha, iwui ningkashi hāngkhavai kachungkha lei. Chieina achang kathānabingnala, ajawui Jubilee hiva Jubilee kho, chieina ichichāva tamkhuingarokra kho da hānghaina. Ichichāva tamkhuingarokra, phāmeithui kaja tamkhuingarokra, hi Jubilee na. Chiwuivang eina ithumwui nganāranla, hāngranla, masotmiranla mingaroksa. Chi atam Varivarana mikahaina. Kha rimeikapta, tuikhur khani ringphānāya, khiwuivang khala jiakha, achākum mamayonmana. Nang chi kakhalat lei jina. Achākum makhamayon vang ningshinaira. Achākum mayonsi chi imramra. Atam chi ngachimaoda, program chungnaoda, nationna kapo chi iwui atam maleimana. Chieina imrāramra da, achākum marāki jina. Kha ajakum kasheida, iwui vang thāda kasheida, ringphālāk eina atam hi rākazangna. Chiwuivang eina, zangngailāk eina phaning kasā chi ungzang ngasaka. Chiwuivang ringphānāya kaji hi, Prohona ngarānmi kahai katonga chi phaninglaga, kaphā leishona wo, saikora hi. Chiwuivang ishongwui einava, i ringphānā kho kaji hi, i latluida chi phongshokngaiya. Kala chi, rākazangli, ringkaphāwui, leikashiwui, khayākashiwui azak sāda, ringphālāk eina khamathā gift khami hi, ringphānā kho, ningshinā kho kaji hi, i hāngshokngai. Ma, ishi pāva tālāklu da hānglāka, mashunga inila ngazeka, khumasā kapai, ot manga khalei vang eina, rāngailāklala, masāmarāthara, kha awui leikashi leishat, salam dina ithum katongali khuirāda lei. Chieina ngasoda, i ringrumda, ithum rākazang katongali, ithum ringkaphā gift miserda lei kho. Kaikhava azak makathei gift samphangra, kha azak kathei gift samphangda khalei katongawui mayuk eina, samphang kahai katongawui mayuk eina ina apamli nganinglaga, khamathā gift mikahai leishat chiwuivang ningshihaira kho UBC kaji hi ningkashi misa. Kala ithum katonga ngarumlaga, Varivarali masot khami ngasoda, UBC ithumwui tamkhui shikhui khavai ngasāda lei da, chila phongshok khangaina. Leikashibing, ina akha khani, i tuipam tāranglakha, achang leishilāk eina laa khamathā sākahai chi ithum nganāhaira. Iwui comments khamathā mika, hi khamashungana. UBC li Varivarana lumashanmida aya, Ojā Reisangna, ishiva azakla mathāya, ishiva chithāya tarākha hānga, mashunga, nashi mathāi. Laa sātheilāk kajina. Arui choir, aruihon choir hi kachungkhameina ayar tamhaoda, hili kachākha, ithum yaronla machungthura. Kha, record lei kho, UBC va, ishiwui association li, laa khangahānli, akui, champion khuikahai tarākha khaleina. Kakhalatva laa sākathei ram. Chiwuivang eina, aja choir pamda khalei, kala achang, avabingna, laa rāsāda khalei chi, chibing chi kachangkhat, champion kakhuiyabingna. Chiwuivang ithum ringphāya, ithum contribution, association li, 2003 wui eina, ningtonglāk eina zatphokta, ringphālāk eina ot mangā khuida, kachangkhat eina contribution mathālāk kho UBC, iwui shong eina, association wui eina chi acknowledge sāngai. Yangdalo Ojā Shimreingam, Khorkhumla Bahar sāngkhan kahaipa, ithumwui choir master sākasā, awui pāng hithālaga sākahai chi, i malailākmana chang. China ithumwui ot mangāli kachungkha ot mangā ngarumkahai leihaoda, iwui shong einala latluida chi ringkaphā salam, appreciation chi khamina. Ojā Yangmi Ningshen, ithum laa khamathā lengkathei ojā, awui laa khamathā sāhaira. Ojā hi TBC wui youth secretary changva masāsāmana. Kha secretary li panglāk eina katomlaga, awui pangshap, secretary wui pangshap akha sāda nganing kasā, president sākasāna. President sākasāna, Ojā Yangmi Ningshen, TBC ot mangā kakhuili, youth ministry li haklāk eina pakra sāda nganingmilaga, secretary li pangshap milaga nganing kasā ojā kho. Chieina a hi secretary masāsāmana, kha president sālaga phungsāna. Chi ina nathumli phaptāmei khavai, kateokha ngarumsang khamina chi. Ningshina eina ningshiva hāngkhavai kachungkha leidalei, notla sāhaidalei, katonga hāngngaikha, katongala mahāngranu kha kakhane. Sāngaina kahai wuklungli, mi kachungkhana kala phaningda khalei ngachaili nashina first time, nashina aja sādalei, i hi nathumli hāngda. Kaikhana recognize sāra, kaikhana masāmara. Church li Jubilee chungna haida, church wui, women wui, youth wui, chiwui, chiwui chungna haida chothaira. Sāpaisa kajisei, church kaji akhamang sei. Society hi church wui azingli khaleina sei. Chiwuivang eina Jubilee khamayonli mangarumpaimarala kaji hi mi kachungkhawui akhonna. Wuklungli ila tarākha shida machukhaira. Ithum Jubilee vāda khalei, Jubilee fundraise sāda khalei, Jubilee wui da sāda khalei, ringphāna kaji kho sāla shai. Gift la samphang. Akha eina akha ngasotnao rālaga, khare kachamnao rālaga samphang. Ngasotnao kathar samphang, maningmala, katonga chi samphanglaga ringphāna kaji. Kha, yangserlaga economic shong einala, atam shong eina yangserlaga, church hi, church li ngākhaiva azingli, society li leihaokida, sei, Jubilee hiva, akhamang eina mayonpaisei. Church mayonra, chili society wui la zanghaira, society zingkum, church na zingkum, 50 kahaira. Youth na 35 kahaira, women na 40 kahaira da sāpai, kha Jubilee va akhamang thangkhali mayonpai. Ngateilungra chi maleimana, kaji hi ithum kachungkhawui idea na, kala chi mayāngaina kaji. Aja hi UBC na sāda leida. Ringphānai. Katonga hi society va church wuina. Church maleikha society maleimana. Society maleilala church leipai. Church hi aphang kashok thāda. Thingrong hi aphang awon khon thāda society hi lingkakāna. Chieina society hi church ayarli maleimana. Society hiva, women hiva, youth hiva, children hiva, fathers, men, khi mamei khala leida khalei katonga hiva arong chili khangarumna. Chiwuivang eina church na Jubilee khamayonli ngarumserlaga khamayon hi mashunga, hi kaphā otna kaji hi appreciation eina ngasoda ithum hi tamkhuikhavai kachungkha lei. Chiwuivang ringphāna. Kakhane, ina aja church li appreciation chungkha ayāla hāngngaira ishi kathānana. Mayāngai, mashunglāka, pakra khanimang eina hall sākakhui chang, mayāngaina kajidala. Chieina lakh lakh, achon thang kahāng thāda, lakh lakh tinglaga, lakh 9, lakh 11 da hall kasāna. Hi yangsi kaja, arui sākahai yangakha, mi hall rāra sā chi, lakh eina kayākha lamdemni, lakh ra. Mathālāk eina athum khalattana, kayākha khamathā hall sākhui, ara yanglaga, khipāshina sādo, china, ishina sāna. Wow. Mathāna kajidala, ningtonglāk eina order ngungchu azakna. Kachina rādo, hi unity, khokkha sāeina kharān. Pheisāla tarākha rāzangi chi. Katai pam dingna, kha tarākha rāzang, pheisā katai mang pam huja. Pheisā kathai mangvamne. Pheisā tarā. Pheisā tarākha rāzangai. Zangvura, rāzangvura, ajala. Katonga chi khinara, ningkhok kasā eina kharān. Chiwuivang eina cho, da khangaoli nganingkakā vang eina, aja hi rākashung kho. Chiwuivang, ot manga hi, wholeheartedly, wuklung zanglaga, otram khangatha vang UBC mayālāk eina aja, ithum thāda khamayonna, ayarwui eina invitees, rāzangda katonga ringphālāk eina rāzangda khalei kho. Ithumli sheba sāmida khalei, leishai katonga chi ningshi shihaira kho kaji hi, lei ithum hāngkhuilāke. Aram atam kachā masamphangluiki kaji thai. Hāngkhuilāke, ningshina kho. Kala hiyākha khamathā sāda khalei hi, ithum katongawui tamkhui khavai, chui khavaina, ningkhok kasāli pangshap leiya, ot manga chili. Chieina ngasoda, UBC kaji hiva, Union Baptist Church kaji hiva, fellowship status eina, fellowship eina khaleina. Chiwuivang eina hili pamda khalei ithum UBC mibing hiva, kachichāwui church khalei. Kachichāwui member khalei kho, iwui local church sangva kho. Chiwuivang UBC na mamalaiki kajiva va, UBC na ot manga khuida khalei katonga hi, ava church da ngavāda khalei nathum katongawui, athumwui, phāsān tharna athumwui seihā kasā eina ngasoda, katonga khami vang eina hi sākapai kho. Local church na no jihaiakha nawui member masāpaima kho. Local church na no jiakha hiwui thānna masāpaima kho. Chiwuivang eina local church hi important sai. Nawui local church mamalaipaima kho. UBC, hi khanganāmilu. Hili lumlāk eina pamra kho. Ot manga khuira kho. Kahor ngasāra kho. Kha nawui local church mamalaipaimara. Hi ithum theirana. Chiwuivang eina, hili pamda khaleibing, nana sāran sāra, ot manga khuiran khuira, kha nawui ava church kali leikhala chi mamalaipailākmara. Chiwuivang eina, nana hili lumlāk eina pamlaga, nawui local church thihaiakha, chi you are responsible. Nawui sāran masāthura. Chiwuivang eina hili pam mamanlaga, nawui local church mamalaipaimana chiva hi, i aring mangāli, chi vāshok khangaina. Iwui kaphaning mang maningla, hi khamashungana da, association wui azingli, hi zatda khaleina. Chiwuivang eina aja, rāzangda khalei katongali, hikathā nitrei khamathā khamayon, khokkha kasāwui azak, ot manga khuida khalei hi vang ringphai. Ina akha ngarumsangmi shidao. Ithum apam kachivali mahāngrarmana kha atam atamli hāngda lei. Aruihon hi, ithumwui digital kala media wui minzana okathuina ngarumda khaleina. Arui hi yangda khalei hi, ithum hili meeting sukhamang jibra, kha ayarli thingthingna yangda khaleina. Hili ina akha hāngsangngaiva, ithumwui khamayonli banner khamathā yeklaga, hili thetkahai khamathā chi mathānai, mathānai kapikahai chi mathānai. Kha ina atam atamli hi hāngngaiya, thunala hānga, kharela hānga, ashila hāngshika. Ajava, issue stage chuihaoda, mathālāk eina theida lei, theme la mathālāk eina theida lei, theme hi khini, Jesus, the light of the world. Jishu Khrista, okathuiwui kahor. Kaji hi kapihaida lei. Kha, apam kachungkhaliva, kapita, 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 oh, chi, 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 kapita, ara kharangli, anemmeikapta, azingmeikapta, da kapilaga, tenaona kapilaga, khi pilam den. China mi khipāna theme mapākhala ungkahai vai. Chiwuivang eina, ithumwui kapili, iwui greetings li, ithumwui greetings li, ajawui Silver Jubilee wui, Golden Jubilee wui, Centenary wui tuikui, hiwui azingli ithum mayonra da hāngserda, laga tuikuina ara azingli kapihailaga mapākhui. Chieina chi mamashungmana, iwui theikhui ko, chiwuivang eina, ithum hiwui tuikuiwui azingli mayonra jihaoda, tuikui hina, theme hina, atungli haklāk eina kapilaga, chiwui azingli mayonki kaji. Chithākha, oh, Varivarāwui tui azingli ithum khamayonna kaji hi mashung. Chiwuivang eina ajava theiya, kha church kachungkha rāda lei, hila machuksei, nathumwui tuikui chi, mazingmeikapta kapilaga, kateknao kapilaga masāsei, haklāk eina kapilaga, atungli kapilaga, Jesus, the light of the world, atungli kapilaga, mashunga, Jishu, okathuiwui kahorna, kaji azing chili, nitrei mayonki kajina, kajiva hi, nathumli chi, phongshok khangaina, vaoshok khangaina, hila paokaphā nganāda khuimilu. Varivarāna lumashanmida, khamathā atam mida, leikashi phongshok rokhaira ko. Chiwuivang, ithum katongana, Prohona sāmikahai ot manga katong hi, phaningkhuilaga Varivarāli masotmisei, Varivarāwui tui nganāsei, awui kahāng nganāsei, seihā sāsei. Leikashi Avā, Nana hokhuikhami vang eina, aja apam hili khamathā church, nawui church lingkāhaira. Lingkāhaiya church hi, Proho nali ngayurda, nali ngaso kazat, zingkum 25 kashunghaira. Varivarā nawui lumashan khami ning katonga leikashi manga einana, aja rāshungda thanmi kahai hi, aja rāshungda yurmi kahai hi, Proho na khoda nali masot khami eina ngasoda, Jishu iwui kahor, nali i shurchingra kajiwui shākhi mikhavai, ithum aja Jubilee khamayonna. Rāzang kahai saikorali somilu. Kachikathāna ayarwui eina nganāngarumda leiakha, yangngarumda leiakha, Proho nana saikorali sāsimida sokhami samphang ngasakmilu. Proho napāngna horsangda lei, Manglā Kathara pamrākhuimilu. Jishu Khristawui mingna kapona. Amen. Khiwuivang Jubilee khamayon khala? Khiwuivang Jubilee khamayon khala? Jubilee kaji hi nitrei hi, ringkaphā atam hi khiwuivang khala? Ma, Bible li pākha, kali ithum topic li yangakha, aramba ngazek matuikhavai leida lei. I chi shong tarākha mavāmara. Kha iwui shong eina, Jubilee khamayon hiva, mathaimeikap kaji hiva, Prohona ili khi sāmihaira? Proho iniwui relationship, Proho eina i khipā, Jishu eina i khipā, i awui vang khipā, a iwui vang khipā, iniwui khangashik, iniwui leishat khararchan sākhavai, phongshok khavaina. Varivarana ili khi sāmihaira khala da machukkhui khavaina. Varivarana ningshi khavaina. Jubilee khamayon hiva, Varivarana ili hokakhui hi, ili kapangkakhui hi da phaningkhuilaga, kahornao sākhangasak hi da phaningkhuilaga, Varivarali masotmi khavai kho, ningshi khavai kho. Chiwui vang eina Jubilee khamayon ma Varivarana first kho. Na maningma kho. Pioneers bing, pioneers i, pioneers shimkhur, oh founder, oh da nani ini ngapai khavai maningma kho. Kha Varivara da Varivarali yangkālaga ali mikhavai kho. Pioneer bingwui langsot, pioneer bingwui khangapai zimiksho maningma kho. Varivarali masot khami zimiksho kho. Chieina ngasoda kakhaneli, Varivarana awui ot sākhavai, awui mi kapangkhuilaga, ana leikashibingli kapangkhuilaga, awui mayuk eina okathuili kahor khuirāmi. Chiwui vang eina, Prohowui mayuk eina, Prohowui vang otram machukkhavai kapangkhui kahaiya pioneers, kapangkhui kahaiya kathānabing, yaokahomabing, thanrā kahaiyabingli, Proholi yangkālaga Varivara, athumwui manga eina aja hi samkaphangna da Varivarali ningshida ngasoda, athumli ningkashi masot khami atam. Jubilee va sāmi vāmi kahai theida phaningkhuida ningkashi khami atam. Varivara kala mikumo, Varivara pāng, Varivara phei, Varivara khamor sāda thanrāmi kahaiyabingli ningkashi khami atamna. Khayākashi miran chi mira. Chiwui vang eina, kathāda apam hi leisā, Phungyei headquarters leikasā ringphānāya. Government na apam hi kapangkhuilaga hili headquarters sāda haira. Hili subdivision office haira. Matakhak kahai apam, tara makhalei apam, masina phan kafulaga kapam apam da ya hānga mashunga. Kha masi hi tharlāka da hānga. I mayāngai. Tarala mavātluimana da hānga mayāngai. I hili da kapak maravaimana. Ngacheehaida chang khareli. Ya tara tangda. Mashungda ithumla phap tā chi. China ravai kazak zaklaga rai ithumva. Hili maravai vai sai. At least ravaila kuimang khaoki jina. Ajala kuimang khaowa. Ina hāngda khalei pava, chithālala sokhami samphang kapaiya apamna da Varena kapangkhuilaga ngalei apam hili ithumwui kahor Tangkhul vang sokhami kharā khavai da ngalei hi mi kho. Ngalei khamiya apam hili headquarters sāranu da ngalei khamiya khabing, awungabing, ringphānai. Hili Tangkhulwui sokhami khuirāranu da chigāmi kahai awungabing, khabing, ringphānai. Varivarāwui sokhamina. Mamalaipaimara. Ningshisei. Chieina ngasoda, aja ithumli thānrāmi kahai, awui contribution, leikashibingna nathumna kho, athang ili nganingkahai athum shini, chishat, chiko, kayā do? Chishat, nathumwui mirin eina aja ithum ringkaphāna. Naongarābing langsona. Nathumwui vang einana. Ningshingyi. Chithāda sāda ithum ningshi khami atamna. Kakathumali, Prohona leimamangli mahomana. Kachikathā mi akhali hoakha, maram khalei vang kahona. TBC wui secretary akhana da, ili ojā tālāklu. Khiwuivang do, thāda tālu majimana, ot mangā vang kharāna. Ili kaho hi maram leida kahona. Chiwuivang eina, maram chiva, ringphāngarumsa, paokaphā lāshokmilu da kahona. Aja, apam hili pamda khaleibingli, Varivarana kaho hi, church lingkakhangasak hi khimang. Hili, bazar hili, headquarters hili, church lingkakhangasak khiwuivang khala. Phaningunglaga Vare, Varivara, hi sālu da nana hokakhuina chang da phaningkhuilaga, Prohona kaho chi machukkhuilaga, Proho nana kaho chi i sāra da, nana kakaso chi i sāra da, chiwui kakhalat theilaga, ali latluida mikasang atam kho. Jubilee va, thāda phazā mangkhavaili matanghaima kho. Varivarana kaho chili yangkālaga, awui kahāng nganāda, latluida, tharluishit kachi, misangluishit kachi atamna, chi Jubilee na. Leikashibing aja, ina apam hili rālaga, leishilāk kahaiya pastor bing chungkha rāda lei. Athang hili gift ringkaphā gift rākhuihaira. Atam mazangra, thālala i hi, kashap eina tangda i vākazangli, ina hi practice sāi. Khiwuivang khala jiakha, Jubilee vākazangva, ringphākhangarum hili, hakmahāmeithui kaji pastor akha ot ngarumda, vālaga, sokhami vākhami china. Kaikhana program li zangra, kaikha mazangla hanunghaora. Kha, khamataiya atam, atam mazangra kho, kha atam hi, ina pastor, assistant pastor, pastor depute sāhaiya pastor bing, apam hili rāmilu. Pastor bing, ordained minister bing, kala pastor depute sāda chihorāhai assistant pastor bing, mangai rānganingmilu. Arui atam hi, Union Baptist Church li sokhami atamna. Kathāmeilu, chiwuivang eina, ithumna, apamli rāzangda khalei hi, Prohona lumashan khami manga eina, hoshok kahai Varivara raobing, local church eina rāda khalei, ngatei ngateida church eina rāda khalei yaokahomabing, aja, Union Baptist Church na, Silver Jubilee khamayon hi, Prohona lumashanmi kahai phaningkhuilaga khamayonna. Chieina, Varivarana ithumli khi sāmihaira khala da phaningkhuina ngasoda, ithum UBC li, church hi kasāda khalei hi, Prohona lumashan mathak eina kupranu, lan Proho pāngli leiya, ana mi chihorāra, khokkha sāda otram khangasui vang eina aman ungshungra. Chiwuivang eina, Prohona sāmikahai katonga chi ningshina ngasoda, UBC li, aja nitrei khamayon ngasoda, rāngasomi khavai ningtonglāk eina rāda khalei pastor bing, associate assistant pastor bing ithum ningtonglāk eina pāngkhanglaga, sāsāmira, rākazang katonga, latluida nala recommendment khuimilu, UBC member bing, Proho nana sālu i sāra da, latluida seihā sātamkhuira, rākazangbing tongnala sāsāmira, kha, hili ningda khalei, ili ngarumda, ningda khalei ithum pāngkhangra. Ithum katonga khonā khalei sāsāngarumra, UBC vang sāmira, kakhanang kazā leila, ithum sāmira. Prohona sokhamiya ram, apam sāchingranu. Headquarters, Varivarana somida, chingri kahai, athang ayāwui report khamathā chi, chithāda report mathāchingranu, Varivarana somichingranu da, ningtonglāk eina somira kho, ithum katonga sāsāngarumra, pastor bing, kala Varivara rao ithumna, pāngkhanglaga sāsāra. Sāsāsa. O leikashi Varivara, nawui mangāli arui ngathor, ningtonglāk eina Varivara nana hokahai vang eina, ithumwui mirin, ithumwui atam nana khami vang ningshiya da, ningkashila milaga latluida Varivara napāna horsangda lei. Atam hi Proho nali yangkālaga, nali kachikathāna ngasoda, Avā nana mayāmi kahaiya, nana lingkā kahaiya, nana phāshok kahaiya church, UBC, Union Baptist Church Phungyar, Prohowui sokhami samphangda, nawui sokhami shānkhuichingda, nawui sokhami chili, Prohona sāngasak khangai chili, atam kachivali ringthei khavai pangshap sangmilu. Nawui vang otram khangatha, nawui vang kahora, nawui vang Prohona sāngasak khangai chili kazatda, nawui yaonao, Avāva ngasāchingkhavai, O Varivara, UBC li somilu, yaokahoma mathānlaga, member katongali somilu, nana sālu kaji chili, atam kachivali shurtheikhavai pangshap sangmilu. Kala Varivara, akha eina akha leishida, akha eina akha khokkha sāda, akha eina akha yāchida, Varivara nali kaso, nana kakaso nganāda, akha eina akha leishimida okthuikhavai pangshap sangmilu, mayonmilu da Avāna pāna horsangmida lei. Ya kakahaka church semda lei. Prohona mayāmida, atam chālāk eina kapsangkhavai lanla milu, mila milu, khokkha kasā milu. Proho church thaklāk kupsangranu. Nawui vang sheba sākhavai, kahora apam, kahora apam masāchingkhavai, Varivara nawui thāda leishikhami tāshungmilu da, UBC vang, member saikorawui vang seihā sāda lei. Aja Varivara, ya kharing aphā nitreili mungzang kharara UBC member khakai leiya. Kakhanang kakazā leihaola, athumna leida khalei apam chili Proho nana somida, kharai khavān samphangranu, kharai khavān samphangranu. Khanang kazā haola, athumli kharai khavān samphangranu. Varivara kachot kachāng samphangla, athumli khamathān khamanu samphangranu. Varivara nawui mangāli, nana ningyāngkhaung chi khikhala da nali yangkālaga, nali ngareikālaga, nali phālaga, okathuiya nawui naomayara naongalāva sāda, shimkhur sāda ringlākranu da, ningtongda Proho nali yangkālaga seihā kasāna. Union Baptist Church khokkha sāchingda, akhana akhawui vang phaningmida, Varivara vang sheba kasā ringkaphā chi mataisangda, Varivara thāda atamli, aja rāshungda thānmikahai thāda, Proho nana thānmilu, nana ngayurmilu, nana ngasomilu, ringkaphā nitrei khamayon eina ngasoda, haksang reisangranu, nawui ming tekmateiranu, Proho, ithum katongana ningtongda seihā sāmihaira kho, ithumwui seihā kasā nana ngahānkāmida, somilu da, saikora hi vang ngatangkhamiya, Jishu Khristawui ming seihā kasāna. Amen. Chokningshi. Angayā, ithumli leikashiya yaokahoma, Reverend Doctor Jajao Somi, ajawui nitreiwui tuikui, Jishu hi okathuiwui kahorna. Jishu okathuiwui kahorna. Chiwuivang eina, Jishu Khristali shurkahaiyabing, ithum kahornao ngasākahaina. Kahor samphanghaiya, Varivarawui lumashan samphanghai mi kho kaji shākhi sāhaira. Chiwui azingli, ithum khangatei mathang mathang rāhaora. Ili mikahaiya, aring athor, theme chiwui azingli mikahai topic hi khikhala jiakha, Church, Tangkhul, the Church of Christ. Tangkhul hi Khristawui church na. Tangkhul hi Khristawui church na. Tuipong hi mathālāk kahai tuipongna. Machuk kazaklaga, Tangkhulnao makhaning zangsākha, lākashong einava, topic hili Tangkhul jihaoda, Tangkhul makhaning zangsākha, iwui vang mazangmana da phaningpai. Ishi Tangkhul makhaning zangkhamda dure, ina kasā yangakha nathum kaikha Meiteili huivai, Meiteinaoli ungngai dala kahāng shai. Kha, ajava, iram tui mang eina matuira, Varivarana hokhui kahaiya Tangkhul da rinlaga matuihaoda, iram tuili matuira. Varivarana sokhamiya Tangkhul, leishilāk kahai Tangkhul, Khristawui church na. Hi meikhailaga tarākha hāngpai. Kha, aya, Jishu okathuiwui kahor. Tangkhul Jishuli khuisang kahaiya miyur. Thākha, Tangkhul hi Jishuli khuisanghaoda, ngayurhaoda, ara Tangkhul hi kahorna. Kaji chi, ojāwui topic chi chang. Ina teomeikha supplement sāngai ba. Ojāna mathāngai meikhai, chili ina kateokha ngarumsangngai ba. Jishu Khristana okathuiwui kahor sāhaoda, ithum Jishuwui mi ngasāhaoda, ithum ara kahornaona. Kahornao, okathuiwui kahorna. Chiwuivang eina Tangkhul hi aja Khristawui church na kaji hi awui azingli tākhavai ili apam mihaida lei. Aring athor ina thākha, Tangkhul hi khipākhala chang. Tangkhul khipā sākhala. Tangkhul kaji hi okathuina theimi kahai miyur akhana. Okathuiwui miyur michātli zangkahai, mingchan khuikahaiya, mina recognize sākahaiya, azak theimikahai miyur kho, Tangkhul kaji hi. Chieina, Tangkhul kaji hi mikumona recognize sākahaiya, azak theikahai mikumo hi khipākhala chang? Atam akhali Tangkhul hi chipeewui, kameowui mi kahāng khanganā. Chipeewui haklāk kahai khutlai ngasāsai. Tangkhul hi atam akhali Varivarāwui mipāng ngasāsāmana. Tangkhul hi kuikharanga kakhalat, sākakazama, sākathata mi ngasāsai. Tangkhul mi kuikharangana da head hunters. Nagas are head hunters. Tangkhuls were head hunters da ithumna history li kapikahai thotchan chili kapā samphanga. Imik eina matheimana. Kha thotchanna kapikahai samphanga. Tangkhul miyur hiva mi kuikharanga chipeewui kahāng khanganā mi ngasāsai, chi kharewui, khare atamwui khararchan. Chiwuivang eina, ithum atam tharanliva, tangkhamanga miyur, tangkhamangli kashura miyur, tangkhamangna khamunga miyur, tangkhamangli okathui miyur da ithum hi okthuisai. Chi achālakha ayāwui mirinna. Achiva, kha achiva, Tangkhul hi no longer in darkness. Ithum hi Khristawui mi ngasāhaoda, tangkhamangwui mi maningluimana. Tangkhamangwui mi maningluimana, kahornao ngasāhaira. Kahornao ngasāhaira. Chiwuivang eina, i hi, Tangkhulnao hi, kahornao ngasākahai kho. Jishu mikahai kho. Jishu awui shimkhur ngasākahai kho. Jishu Khristawui shimkhur ngasākahai kho kaji arui, arui iwui, nawui apam mirinna. Akhama, Tangkhul hi Khristali khuisangkahai ngasāhaoda, akhama, marārang kaja atam, matheila ngaraida khalei kazingram chiva, Tangkhulnaowui apam. Tangkhulnao vākida khalei apam, Khristali ngasoda, thingthing, katang mangavāla pamhaokida khalei apam, Tangkhulnao vākhavai apamna. Khristawui manga eina awui kahornao ngasāhaokida, ara i hi, achiwui kachihān eina ngasoda, akhamala kachihān leihaira. Shimānhaokida khaleiya mikumo hi, hili matanghaimara, kha i akhamala latluida Proho mangāli vāpanluishitra. Chi Tangkhulnaona. Ara, Tangkhul, the Church of Christ. Thākha, church kaji khili kahāngkhala? Church hi shepshi tui eina khalathailaga church. Ithumna Tangkhul tui einava, church kha Vareshim da shokhao. Shim, khorum shim chili shokthuihaowa. Kha church kaji hi Khristawui lungli hokhuikahaibing chili church kajina. Khristawuili hosangkahaibing, tangkhamangwui eina kahorli hoshokkahaibing, call out people, separated ones, call out people. Kachikathā apam akhawui eina hoshoklaga apam akhali, tangkhamangwui eina hoshoklaga kahorli, chipeewui eina khuishoklaga Jishuwuili da hoshokkahaibing chili church kajina. Chiwuivang eina Khristawuili zanghai ithum individual katonga, miphu katonga hili church kahona. Kha, ithum ngarumlaga, Prohowui mi sāda, ngarumlaga, Proholi masot khami apam chili, Proholi, ali ningkashi khami apam, ali masot khami apam, ali kapo apam chili ithum church, amik eina theikapai church da kahona. Chiwuivang eina, Tangkhul, the Church of Christ kaji kakhalatpava, Tangkhul hiva Jishuwui hoshokkahaiya, awui kahorli zangkahaibingna kajina. Chiwuivang, ithum Tangkhulnaobing hiva tangkhamangwui mi maningluimana, kahormina da ithumna kahāng chiwui vang einana. Khamathā Varivarāwui tui ithumli phaningngasak khavai akha pāshok kahaina. Achang ithum Bible pāmiva, naongalāva mathālāk eina pāhaira, chi pāthei. Tangkhul tui pātheilaga eina pāhaira. Mayāngai. Ithum Tangkhulnao, naoshinaobing kachungkha Tangkhul tui mapāthei. Hotnāki kajina. Shepship tui mathānai. Mayang tui mathānai. Chila mathānai. Kha iram tui sātheiki kaji kho. Iram tui pātheiki kaji kho. Mathālāk eina pāhaira, appreciate sāi. Ina akha pāshokluishitki. Second Corinthians. Kakhane Paulwui chithi, Corinthnaoli kakapi chithi. Kakhane chithi, akhum 6 wui eina ina pātāki. Tangkhulnao hi, hina ara. Hoshok kahaiya church ngasāhaira kho kaji hili kahāngna. Second Corinthians chapter 6, verse 14 eina pāphok haora. Akhum 6wui tuichā 14 eina pāphokra kho. Mashitkasangbingli otram maphungrumalu. Khamashung eina khayon khi khangarum leikhala? Kahor eina tangkhamang khi khangashik leikhala? Khrista eina Belial khi mayākhangarok leikhala? Shitkasang mi eina mashitkasang mi khi ngarumpaikhala? Varewui kharomshim eina meomu khi mayākhangarok leikhala? Khikhalajila ithum kharinga Varewui shimna. Latluida. Khikhalajila ithum kharinga Varewui shimna. Varena hithāda hānga. Ina iwui mibingli ngasoda pamra. Kala athumli okthuirumra. I athumwui Vare sāra. Kala athum iwui miyur sāra. Chiwuivang Prohona hānga, athumwui eina yamshoklu. Kala athumwui eina ngateihaolu. Makathar ot masāzalu. Chithākha ina nathumli khuisangmira. I nathumwui avāva sāra. Nathum iwui naongarā sāra, da sāshapa Prohona hānga. Chapter 7, verse 1. Leikashibing, ot saikora hi ithumli ngashitmihaira. Chiwuivang eina phasālila, manglālila, mamakhao ngasakla, Vareli khangachee eina ngasoda, tharlāk eina okthuisa. Chi Tangkhulnaona. Tangkhul, the Church of Christ. Called out people, separated ones, the holy people, the chosen ones, belonging to God, people belonging to God. Tangkhulnaobing, kazipda khaleiyabing, nganāda khaleibing, yangda khaleiyabing, na khipākhala, i khipākhala? Varivarana hānga, i nawui avāva sāra. Nathum iwui naongarā sāra. I nathumli ngasozatra, ngasopamra. Chiwuivang eina athumwui eina yamlu. Separated ones. Ngatei ngasak kahaiya. Called out people. Church kaji hi tangkhamangli khaleiwui eina ngakhunshok kahaibingli kahāngna. Tangkhul aja Vareshina chāngningmala? Nawui shimkhur, iwui shimkhur, Vareshi shimkhurna chāngningmala? UBC, Union Baptist Church. UBC. Atung chili logo kathum sanghaida lei. Akhana, khi do? Come on, khi do? Atungpa chi, number one. Kahāngmilu, ithum tongna nganāda khaleina. Kharepa chi, Christian Youth Society. Christian, Vareshi. Chieina church leihaira. Next. Women Society, Union Baptist Church. Church wui society. Hoshok kahaiyabing, hoshok kahaiyabingwui society, katharabingwui society, Varivarāwui society. Okathui thuikhanamwui eina ngateingasak kahaiya society kakhalat. Okathuili mangarumlui kajibing. Khipā, Varivarāli ngayur kazatabing, Varivarāli ngaso kazatabing. Prohowui phasā hoi. The church, the body of Christ. Ephesians naoli kakapi chithili pākha, Christ, Khrista hi khipākhala chang da khayangre. Church, oh, church khipākhala? Khristawui phasā. Varivarāwui Naomayara Jishu Khristana okathuili kharā hiva, awui manga eina ithumli Varivarāwui nao ngasāngasak khavaina. Chiwuivang eina aja Christmas, hapta mang vāda, khani mang vāda. Christmas mayonda khalei hiva, mayonda khalei hiva, Jishu Khrista, Varivarā chi mikumo sāda rāokthuiya. Varivarā chi mikumo sāda na i thāda rāokthuiya. Rālāka. A phasā eina rālāka. Shākhi sākhavai Christmas khamayon. Ana kharā hiva, iwui thiran apam chili thikhavai kharāna. Ana kharā hiva, ana rāthikhavai rāhaoda, ana rāthimihaoda, i mathiluikhavaina. Ana kharā hiva, i khanishida pharākhavaina. Khikhalajila, khanishida kapharāpa china akhashimang thira. Kha, kachikathāna akhashimang pharākha, a khanishi thira. Phasā thira, chithili meifa vāra. Kha Khristali mayāhaoda, phasā eina pharāra, chithili manglā eina pharālāshida kha, khanishida pharāhaiakha, phasāmang thira, chithili katang makhangavā kazingramli vāra. Jishu Khrista kharā hiva, i, nathum, ithum pharālāshikhavaina. Chi mayonkhavai Christmas, Christmas ithum khamayonna. Khrista rākahai vang, ithum Varivarāwui mi ngasāhaira kaji hi aja ithumwui slogan, ithumwui promise, ithumwui pledge, ithumwui mirinna. Aring athor, Tangkhul hi khipākhala chang, na hi khipākhala chang, i khipākhala chang da khayang tharanli, UBC na ningshoklāk eina, phaningkhuitheilāk eina, i, Tangkhulnao i, Varivarāwui shimna. Tangkhulnao hi Varivarāwui shimna. The Church of Christ. Khristawui shimna. Khikhalajila, i hi Varivarā ngasāngkhavai apamna. Corinthli pākha, 1 Corinthians chapter 3 wui matailāk eina 18, 19, 20 pākha, ithum hiva Varivarāwui shim, Manglā Kathara ngasāngkhavai shim, Khristawui asheena lokhuikahaiya awui mi, awui tekhamatei phongshok khavai. 1 Corinthians chapter 10 wui 31 da pākha, chiwuivang eina zālala, manglala, kasā sā saikora Khristali tekmatei khavai sālu. Khiwuivang, na, i, Khristawui shim. Iwui phasā hina Khristali tekmatei ngasak khavaina. Iwui phasā hi Jishu Khrista awui shimna. Manglā Kathara ngasāngkhavai shimna. Khorumshim chili khi hāngla, church kaji hi khorumshim. Aya, tharkhatlaga zangkhalei vang, Varivarāwui shim, ali khorumkhavai shim. Iwui phasā hi, nawui phasā hi, Khrista ngasāngkhavai. Nawui eina, iwui eina, Varivarāli tekmatei ngasak khavai kaji hi iwui mirin, nawui mirin. Chiwuivang eina, ithumwui theme li, Jesus, the light of the world. Jishu okathui kahor. I ara Jishuwui, chiwuivang ithum okathui kahor kaji hi aja ithum ringda khaleina. Leikashibing, Tangkhulnaobing, ithum hiva Pettigrew, William Pettigrew na 1896 li, 1896 li William Pettigrew na iramli khaung hi, Tangkhulnaoli khaung hi, ithumna vāhaokhui maning. William Pettigrew li Tangkhulnaona vāhaokhui maning ko. Kha Varivarāna awui leikashi manga eina chihokharāna. Varivarana awui leikashi ning katonga chi manga eina ana chihokharāna. Ana chihokharā tharanli, ngarānping kahaiya, Galatians 4:4 li, Varivarawui atamli awui naomayara pharāya da kahāng thāda, Varivarana ngarānping kahai atam chili, Tangkhul ngaleili, 1896 zingkumli, Ukhrul ngaleili rāshunga. Ukhrul ngaleili, Hunphun ngaleili rāshunga. Hunphunwo, Awo Raihao ana panda leilaga, manglāna ali kasatmida, rākazanga, Awo Wulum Pettigrew li, Awo Raihaona welcome sākhuiya, shimzun miya, apam miya. Leikashibing, Tangkhulli Varivarana leishida, Varivarana chihorā kho. Hunphun ngalei rākapangkhuiya. Awo Raihaoli manglāna matuimilaga, Varivarawui kahor chi ana rāpam ngasaka, shimzun sāngasaka, awui ngaleili pākapā shokkhavai ngalei mi, ngalei kahak vumida, Prohowui otram ngachukkhavai Jerusalem sāngasaka. Awo Raihaoli ningshi. Hunphun ngaleili ningshilāka. Khiwuivang, Tangkhulli, Manipurli, pākapā shokkhavai apam ngasāngasaka, lighthouse ngasāngasaka. Varivarali ningshi. Leikashibing, ithum kahornao ngasāhaira. Kapangkhui kahaiya mi ngasāhaira. Awunga shorva ngasāhaira. Kathara miyur ngasāhaira. Prohowui mi ngasāhaira. Chiwuivang eina ithum hiva Prohona sāmikhavai, sāmikahai phongshok khavaina. Kahorli athang pāshokhaira. Kahorli hokashok hiva Varivarana sāmikahai hi phongshok khavai, vao malan khavai, hāngmaran khavai ithumli hokakhuina. Leikashiya ithum Tangkhulnaobing, atam hiva ithum Proholi ngayurda kazat, ali ngayurda kazatbing angayāla hānghaira. Ali kashurbing kalikhala makongluimara. John 8:12 li ishi pastor na rinlaga matuimi kahai. Khrista kahor ngasāhaoda ali kashurbing makongluiluimara kho. Thaomei sharlaga kazatbing makongluima kho. Thaomei chili shurlaga kazatbing makongluima kho. Aja Tangkhul makongluida leikhala? Tangkhul thaomeili shurda leila? Tangkhul thaomei ngasāda leila? Tangkhul Khristawui mida chākha, Tangkhul Khristawui church eina chākha, na thaomei kashāra mina. Nawui vang eina mi ringda leila? Iwui vang eina, Tangkhulnaowui vang eina tangkhamangli khaleiyabing chi kahor theida leila? Aja Tangkhul position khikhala? Jubilee mayonserda lei. Jubilee khamayonli, ishi fellowship, ishiwui leida khalei UBC hi khanganui akhana. Hili nganuikhameila khalei fu akhana. Kha khanganui akha, 25 years mang mayonda lei. Aruihon Tangkhul Church nava centenary, zingkum 100 kākahai, Prohona rākhuikahai, 100 kākahai kachungkha leihaira. Kha ngahānkhangai pava, zingkum 100 Proholi ngayur zathaira jilaga, na thaomei shāda leila? Nawui vang eina mi ringda leila? Chikha, nawui vang eina mi kongluida leikhala? Tangkhulnaowui vang eina mi morei sāda leilaga, Tangkhulnaowui vang eina mibing Varivara theida leikhala? Ithumli hokakhui hiva, iwui vang eina, ithumwui vang eina Varivara theikhavai hokakhuina. Tangkhul, The Church of Christ kaji chili kahāngna. Arui ngathor, okathuili ina yanglaga, call out one, kapangshok kahai mi akha ngachaili ina phaninglaga, ya, ringphāmeikap kaji khararchan kachungkha ngachaili, Varivarana hokhui kahai ngachaili, hakmahāmeikap kaji mi akha khipākhala chang da machuklaga, Abraham. Abraham. Tangkhamang okathui, moreina pemkahai okathui chili Abraham kaho Ur ngaleili, Haran ngaleili leisai jikho. Shāngdor kahai mina jikho, awui khararchan pākha. Ai kashānga mina chi. Yao tarākha khalei mina chi. Kala shānglāk kahai mina chi. Abraham, nawui shangnao, nawui shimkhur, nawui ram chohaolu. Ina chitheiki da khalei apam chili vāhaolu. Khipākhala chang? Abrahamli rākahoda khalei khipākhala matheimana. Kha khon shālaga, i kahāng nganāra da Abrahamna awui shangnao, shimkhur, ngalei, ram, awui kashāng katonga chihoilaga zatta. Awui khuirān teomeikha khuilaga zatta. Varivarana hānga, nali ina somira. Miyur kahaka sāngasakra. Nawui vang eina, nawui vang eina okathui miyur kachivali somira. Zatlu. Hoshok kahaiya pā chi, chithāda vāhoi. Hoshok kahaiya pā chi Abrahamli vāhokhuiya, khiwuivang? Okathuili sokhami sākhavai. Nawui vang eina okathuili somika. Okathui mangaira. Okathui shimān kaja haira. Nawui vang eina okathuili huikhuikhavai i nali darkar sāhaira da vāhoi. Abrahamna kahāng nganāda shura. Zatta. Leikashibing, Abraham Varivarali kahāng khanganā, awui ngasotta, iwui ngasotta, friend of God. Varivarawui ngasotta Abraham ali kahāng nganāda zatta, awui vang eina okathuili sokhami khuirāya. Abraham shānglāk eina okathui sāi. Varivarana hānga, nawui kashāng chi, nawui vang, nawui shimkhur vang mang mashāngla, na ara okathui saikora vang shānglu da Abrahamli vāhoi. Abraham phap matāsāmana. Kha Varivarali shitsangda mayāda, Abrahamna akhon chili kahāng nganāda zatta. Abraham kashāng mi sāda aramli leikasā chi chihoi phungda zatta. Okathui katongawui vang kashāng mi ngasā thuihaowa. Khristali shurlaga, ali yangkalaga, ali shurlaga kazat tharanli, nawui kashāng chi nawui vang mang, nawui shimkhur vang mang mang sāluimana. Kha okathuiwui kashāng, okathuiwui sokhami ngasāhaowa. Chiwuivang eina hokhui kahaiya mibing hiva, hokhui kahaili zangkahaiyabing hiva, mi kateiwui ringkhavai ngasā thuihaowa. Aja UBC na mayonkhavai khamayon tharanli lakh 100 ngarān kasāli lakh 100 zanghaira. Khipāna khami do? Nana khamina. Nana khamina. Na khalatta mang maningla, nana mishoklaga ithum katonga ringphāda khaleina. Nawui vang eina, nawui vang eina ithum ringkaphāna. Chi hoshok kahaiya mi akhawui ot ngarutna. Leikashibing, Tangkhul hiva Khristawui church kho kaji chili kahāngna. Chiwuivang eina atam hi, apam hi mamalai jipava, thākha hokhui kahaiya mi akhawui ot ngarut, church akhawui ot ngarut tarākha khalei ngachaili, church wui amai kachum hāngga. Church kaji hi, church ot ngarut hi haklāk kahai kachungkha khalei ngachaili kachum hāngga. Number one, church hiva, Varivarana hoshok kahaiya church hiva, awui church hiva Proholi ngasoda okthuikhavai, ali khorumkhavaina. Katei maleiluimana. Ithumwui Proho hi Abrahamwui Varivarana. The God of Abraham, the God of Abraham. Abrahamwui Varivara hi ithumwui Varivarana. The God of the Bible. Bible li zangda khalei Varivara hi ithumwui Varivarana. Ithum ali masotmira. Psalm 117 li pākha, miyur kachiva Proholi khorumlu. Ali masotmilu. Ithumli hokakhui hiva ali masotmikhavaina. Ali ringrumkhavaina khalat. Ali masotmikhavaina. Ali ngayur zatkhavaina. Khokharuma, Varivarali khokharuma miyurna. Church, Varivarali khokharuma miyurna. Kateili maningmana. Kameo kateili maningluimana. Yolabing, ungzangda yolabing, mungkazang yolabing. Leikashibing, na mafuthuiranglaga Varivarawui khutlai sāda okthuisai. Nawui leishatna nali kachikathā apamli thanvai. Nawui leishatna, nawui malung kachāng china, nawui decision chi kachikathā mi ali fuvai. Fukhavā tharanli, mavareshili vākazangvai. Nawui leishat china nali mavareshili thanvai. Khe, kha nawui tuingashit khikhala? Leishatna nawui manglārin shimānhaoka, leishat eina ngasoda manglārin ringda leikhala? Yolabing, na hokhui kahaiya shanaona chiakha, kalik kalikha vālala, Varivarā chili mamalaila, singtitda, ngakāngkutitda kazat tharanli, na kala nawui shimkhur huikhami samphangra. Varivarāna hānghaida lei. Na kala nawui shimkhur huikhami samphangra. Leikashibing, ithumwui mirin Prohowui mikho. Kali kali kavālala, khi profession, na khi ot sāngalam matheimana, khi pamli ninglaga matheimana, kha nava Varivarāwui mina. Kakhaneli, ithum church hiva akha eina akha ngachon ngarok khavai, khāngkhui khavaina. Reference tarākha lei ngachaili, Galatians 6 wui 10 li. Ithum akha eina khāngkhui ngarokra. Matailāk eina shitkasangabing jida. Matailāk eina shitkasangabing jida. Church hiva akha eina akha khāngkhui khavaina. Ministering community. Kharepā china worshipping community. Kakhanena ministering community. Ithum hiva otram ngachongarum khavaina. Otram ngachongarokda khāngkhui khavaina. Ringrum khavaina. Katom ngarok khavaina. Imang, amang maningluimana, ithumna. Church hiva ithumna. Kakachumali, church hiva Varivarāna hokhui kahaiva witnessing community, soul winning community. Kakachuma church wui amai hi witnessing community. Proholi ngayur kazatabing hiva, Proho khipākhala da pao hākashoka miyurna. Ithumwui mirin hiva, church hiva, Proholi zanghaili matanghaimana. Kha tangkhamangli khaleibingli vāhaokashoka miyurna. Ina theikhavai tangda UBC hi mission li ningsanglāksai. Iwui record. I mission secretary sāda thei. I mission secretary sāda leilakha, mathālāk eina record haimida lei. UBC evangelist khanganāva church na. Arui kali zatkhala mathei. Jubilee mayonda 25 years kahaira. Arui mission kayākha naoda lei. UBC kaphok atamli ningtonglāk eina mission khanganāva church na, fellowship na. Aja 25 years kahaida lei. Ojā mission kayākha naoda leikhala? Mission manganāmana jiakha, Varivarāwui mangāli ningteirana. Okathuiwui tuina kahāngda backsliding Christian. UBC mission nganao kasā, hor kasā, manglā kaphā church na. Aja mission manganaomada leiakha backsliding Christian. Ili kashi masālu. Ina chi kahāngli marnai mashimilu. Tangkhulnaobing, Tangkhulva manglā kaphā miyurna. Tangkhulnaobing manglā kaphā miyurna. Chiwui vang Varivarāna hokhuina. Aja manglā maphāmara jiakha, Tangkhulnao Vareshina da hāngkida khayaka. Church wui amai kathum. Number one, ithumva Varivarāli khokharuma miyurna. Number two, ithumva ringngarumda khāngkhui khangaroka, ngachon khangaroka miyurna. Kakathuma, pao hākashoka miyurna. Hi Tangkhulna. Hi Khristawui church na. Aja ngathor rāzanghai saikora, Silver Jubilee khamayon rāzanghai saikora, ithum hi nganākhuida, machukkhuilaga Varivarā, nali hokakhui khiwui vang khala? Ili kapangkakhui khiwui vang khala? Tangkhul Khristawui church na kaji hi, i kachangkhat Khristawui church sāda leila da machukkhuilaga shimān ungsersa. Kathara yur, tangkhamangwui eina hoshok kahaiya yur, khamakhaoli ningkakachaiya yur ngasāphalungra kho. Varivarāna somiranu. Atam hi Prohona khamina. Ana khamathā atam mida, ali otram ngathakhavai hikathā Jubilee mayon khangasak Varivarali ningshi ngasoda, aja ithumwui mirin, Tangkhulnao mirin, mathālāk eina UBC wui mirin, kali zatda leikhala da machukkhuilaga, ithum Varivarawui church na, kajili rinlaga okthuisa. Prohona sokhami church ngasāchingranu, Varivarawui yur ngasāchingranu. Amen.